Okay. What are your names? ¿Cuáles son sus nombres? Mi nombre es Rosa Ruiz. El mío Marisela Rodríguez. Okay. How did you come to live in Cortez? Why are you here? ¿Cómo llegaste a Cortés? ¿Cómo llegué? Pues es que mi esposo nos trajo a vivir a un rancho de aquí cerca. Your husband brought us over here to live close by. Okay. Y ya después ahí se acabó el trabajo y tuvimos que venir a vivir aquí en Cortés. And after that, we came over here to Cortés. Okay. And you? Yo me vine aquí a Cortés porque estaba viviendo en California. Because I was living in California. Mi esposo trabaja en la construcción. My husband Y works in construction. se bajó mucho el trabajo en construcción. And there was no more jobs over there in construction. Y las rentas estaban muy caras. And the rents were so expensive over there in California. Mi hermano me habló, mi hermano vive aquí, él nos dijo que aquí había trabajo. My brother called us over here, they told us that there was jobs over here. Y que teníamos la oportunidad de comprar una trailer y pagar menos renta. And we had the opportunity to buy our own trailer and pay less rent. How long have you been here? ¿Cuánto tiempo han estado ustedes aquí? Entre 7 y 8 años. 7 and 8 years. Okay. More or less. Yo 8 meses. 8 months. What do you love about Cortez and why? ¿Qué es lo que les encanta de Cortés y por qué? A mí me gusta porque pues tiene lugares muy bonitos, como por decir el parque. I like it because it has beautiful places like the park. Se me hacen las casas o edificios muy bonitos. The houses are beautiful too. The buildings are beautiful. Está muy tranquilo. It's pretty peaceful. Hay muchos árboles. There is a lot of trees. Está muy bonito para mí. Muy It's tranquilo. beautiful. It's beautiful over here. A mí me gustó porque, a diferencia de California, las escuelas están mejor. The schools are better over here. La comunidad es más tranquilo aquí. The community is more peaceful in here. Y pues hasta ahorita todo me ha gustado. And I love it. I like it. Do you feel attached to the community in Cortez? ¿Se sienten bienvenidas aquí a la comunidad? Sí, me siento bienvenida. Sí, también yo nomás que Me too, but no hablan mucho español aquí, there is no. batallo mucho. The people doesn't speak as much Spanish as over Yeah, there in right. California, Yeah. and that's my problem. Sí, las escuelas nada español. The schools Yeah. as well, no Spanish at all, Yeah. Y no hay radio en español. and there is no radio in Yeah. Espanol. No music mexican. No hay música mexicana. Okay. So what would you improve about Cortez? If you ¿Qué es lo que les gustaría que Cortés tuviera, si pudiera ser? Clínicas para los hispanos, Clinics, ayudas. help, Que en las escuelas y en las clínicas de los niños que haya alguna persona, algún teléfono, algo donde podamos expresarnos. that there will be a people or a telephone line that they could express themselves. ¿Qué más nos gustaría? Y que haya más actividades. No conozco dónde me pueda reunir, así como ¿qué será? Clases de baile en California, muchas clases de baile. She would like to have more activities, like
dance classes or things like that. That you know, for them. To, A mí me gustaría que hubiera como doctores que no cobraran tan caro. I would like to have doctors that doesn't charge that much, that expensive. También como dentistas, Dentist too. porque es muy caro y no puede uno pagar. Dentistry is very expensive and we cannot pay. Si te duele una muela o un diente, pues mejor te aguantas, casi te andas muriendo, pero sale muy caro. If you have a toothache, you know, you better die, you know, because it's too expensive to go there. Y también me gustaría que si se pudiera con algún transporte, siquiera aquí mismo de alguna calle a que nos llevara a la tienda, a la Walmart, a la City Market, parque. And maybe transportation. Porque en tiempo de calor, Taxi. No lo había notado eso. No. en tiempo de Taxi. calor no puede uno por el calor, y en tiempo de la nieve, pues Yeah. también está muy difícil para salir. Yeah, it's very difficult to walk all the time. Y que hubiera como, no sé, donde donaran como, ¿cómo les dijera? A veces que ocupa uno una cama y no tienes para comprar una cama nueva. Ajá. Entonces que hubiera donde donaran algo así, que cama, algo así que necesiten en el hogar. Would you like to see, you know, a place of donations that donate, like if they need a bed, you know, and this entity can donate a bed for them or furniture or something like that, you know, that would be great. Porque yo ocupo una cama para mi niña y me ando en las yardas y no la encuentro. That's what she right now needs, a bed, and she hasn't find one in the garage sales. Y hay más personas que también ocupan otras cosas y lo mismo. A lo mejor porque no nos alcanza el dinero no lo podemos obtener. Sometimes, you know, we don't have the money to pay in full, and that's why we need that kind of a place that we can go and buy it cheaper. Y también como lugares donde uno pueda como bailar o hacer ejercicio, que nos juntáramos varias personas, pero que haya transporte, porque si está muy lejos, pues no. In a place to, you know, dance, to go and dance or exercise or something like that. But you know, it's as an exercise she wanted, but because she doesn't have any transportation, so you know, something that, Clases como de cocina, algo like así. cooking classes, Para aprender a hacer más cosas, you know, porque uno nomás sabe poco. to learn to do more things because we know a few things. So like just general cooking classes, or in Mexican cuisine? Right? Clases de cocinar en general, En general. o nomás de comida mexicana. No, en general. En general. Interesting. Okay. General. Okay. Sí, porque como vuelvo a lo que dije, es que para un doctor, los que no tenemos que seguro que sabe qué, pues no podemos ir a un particular porque es muy caro. Y no podemos ir porque a veces no sabemos ni hablar en inglés, no le sabemos decir, o hay veces no hay quien te interprete, o luego te cobran. Yeah, the reason that we don't go to the doctors is because we can't go because we cannot talk the language, or there is nobody else to interpret, and or they will charge more. Yo acabo de ir al hospital hace I just went to the hospital el viernes. last Friday. No hubo nadie que me ayudara a llenar unos papeles porque Nobody no sé inglés. was able to help me because she didn't know English. Right. Okay. Y hay más cosas, pero ahorita la mente no se le viene a uno. And there is a lot of Más, more más necesidades. and a bunch of needs, but it doesn't come to my mind, she said. Que pusieran también un programa para la mujer, And a program for women. pues lo indispensable, el Papa Nicolau, prevención del cáncer, Stuff, you know, for women's health, you know, invenciones, like, cosas que- you know, I can't remember the name.
if you think of more things, because you've got really good ideas, ask Liliana and because we would like to hear more of your thoughts, more of your ideas on how to improve. Si tú tienes más cosas, pregúntanos a nosotros, porque a ellos les gustaría oír más ideas. Sí, sí, de tener así tenemos más que ahorita al momento no las Yeah, no nos recordamos. they have a bunch, but right now they don't Pero remember de que hay, right now. hay. But there is. Right. So write them down, So, escríbelas. and we can look at it, pass it on to somebody who might be able to work on it, and maybe we'll be able to improve. A mí me gusta mucho Cortés y quiero progresar aquí. I love Cortés, and I love to make a progress over here, or make Quiero something que in mi Cortés. hijo que también aquí crezca y se desarrolle, pues And for my son too, he's growing se up, reciba de algo, and, pero he's- aquí porque aquí me gusta. and I like that he will get to be somebody over here in Cortés, because I like Cortés. Y sí, yo también, pues también seguir adelante, no nada más quedarme aquí estancada, seguir adelante. Pero se necesitan muchas ayudas también. Yeah, we need a lot of help, she said. Okay. How can we better communicate with the Hispanic community? ¿Cómo nos podemos comunicar mejor con la comunidad hispana? Como el radio. Como through the radio, Okay. Los hispanos acostumbramos mucho a escuchar el radio. through the radio. Ajá. El periódico también algunas personas, pero pienso yo que más por El el radio. radio. To radio. Il prensa, the newspapers? El periódico. A mí me gusta mirar en el periódico, Okay. como a veces pero aquí bueno, está en inglés, como que viera Right. alguna página, Right, right. alguna página que está pasando, qué va a haber, qué evento va a haber. Sí. Como mire, como ahora es la independencia de México y habemos muchos latinos, como poner en práctica un poquito lo que es nuestras raíces, que nos apoyaran un poquito a poner en práctica lo que son nuestras raíces, nuestras costumbres. Como en Los Ángeles hubo festejos. Well, she came from Los Angeles, and there is a lot of celebrations that they do for them over there, and she would like to see that over here too. Okay. Okay. Sí, los mexicanos traemos muchas cosas para enseñarles aquí de nuestras costumbres, We pero have a lot no, to teach too, but no podemos. we can because of the language. Ya, no podemos. No. Traemos muchas costumbres bonitas para transmitirlas. We have a lot of good customs, to Sí, teach sí. and show. To celebrate. Do you have anything else you'd like to say? Algo más que quieran agregar. Pues esperemos y lo que estamos pidiendo se nos haga realidad. We hope that everything we are talking algo and we más. are asking for will become real. Algo más. We hope so too. Algo más que sí es importante, Something more that I think is Ah. important. que si podían traer una vez al mes, al 2 meses, 3 meses, no sé cada qué tiempo, que si podían traer como algún carro móvil de consulado mexicano. A veces necesitamos cosas. If you can reach out to the Mexican consulate and bring the mobile Mexican consulate and bring it over here, because sometimes we need Muy bueno. Eso es muy importante para nosotros. Durango bring there hardly any Mexicans there are not as many Mexicans in Durango, but Durango brings it over here into Durango, but they would like to have it over here in Cortés. Okay. So is that something that happens just every once in a while, or is it
Every once in a while, Okay. unless you ask for that, they can be more often. Okay. Okay. All right. Yeah, that'll be good. Thank you very much for your time. Muchas gracias por su tiempo. Mande. No, muchas gracias a usted. Thank you to you. I'm just part of a bigger effort, and we're trying to help Cortez stay what we love and to change, because we know that there are places where it needs to change. Bueno, queremos ser parte de ayudarles y sabemos que tiene que haber un cambio y queremos ser parte de ese cambio. Okay. Yo creo que lo va a haber. Muchas She gracias. thinks that it's gonna be that change. Good. Good. It has to start somewhere. So. You need- Okay. Thank